Dada, pozeraj po večeri. No ty Šimo. Ja kaskám! Nie? Aj mne prosím ťa. Ja som sa podnikala. To mi stačí. Ne, mne stačí! Stačí! Ja tam mám tak sprknuté. Na zdravičko, tak Marka. Ty všade čuráš, hen. Erika, ako? No prepáčte, nevydržala som. Pošlite puzinku mamičke. Na zdravičko, jej ukážte. Na zdravičko mamička, tak Marka. A nešprneme? No. Dada, takéto opiaše sú tu každý večer. Ešte, že nepijem, aby som sa o nich mohla postarať. To tu pije každý večer. No ty? Zabudli sa povedať.